35 пин ҫухрӑма велосипедпа парӑнтарнӑ. Чӑваш Енри Никита Васильев чикӗ леш енчи ҫул ҫӳреврен таврӑнчӗ. Паян каччӑна республика чиккинчи юлташӗсем тата пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ кӗтсе илчӗ. Салам, Шупашкар! Ҫул ҫӳревҫӗ юлташӗсем, тӗпрен илсен, хӗвеллӗ кустӑрмасем обществӑлла пӗрлешӳ хастарӗсем. Вӗсем Никитӑпа пӗрле юлнӑ 30 ҫухрӑма парӑнтарчӗҫ. Икӗ ҫул каялла Никита Васильев хӑйӗн ӗмӗтне пурнӑҫа кӗртме шут тытнӑ. Каччӑн Раҫҫейре пурӑнакан тӗрлӗ халӑх йӑли-йӗркипе паллашас кӑмӑл пулнӑ. Унсӑр пуҫне чикӗ леш енчи ҫӗршывсенче пулса курма тӗллев лартнӑ. Халӗ тинех киле таврӑнма вӑхӑт ҫитнӗ. Каччӑ Казахстан, Узбекистан, Таджикистан, Китай тата Монголи ҫӗршывӗсенче пулса курнӑ. Ҫул ҫӳревҫӗн кулленхи пурнӑҫӗпе кашниех кӑсӑкланма пултарнӑ. Никита видео ӳкерсе интернета вырнаҫтарса пынӑ. Вырӑнти культурӑпа тата тавралӑх илемӗпе паллаштарнӑ. Чикӗ леш енче пурӑнакансене вара чӑвашсем пирки каласа кӑтартнӑ. Ҫул ҫӳревҫӗ ытларах Таджикистан тата Вьетнам ҫӗршывӗсене килӗштернӗ. Вӑл тӑрӑхра хӑнасене тарават кӗтсе илеҫҫӗ, тет каччӑ. Никитӑпа пӗрле яланах ик урапаллӑ тимӗр ут. Унпа ӑҫта кӑна ҫитмен пулӗ. Ҫул ҫӳревҫӗ тӗнчипе тӑватӑ ҫул каялла кӑсӑкланма тытӑннӑ. Малтанах Кавказ тӑрӑхӗнче пулса курнӑ, ун хыҫҫӑн ытти ҫӗре ҫитсе курма тӗллев лартнӑ. Чӑваш Ене Никита Васильев пӗччен мар таврӑнчӗ. Унпа пӗрле Анастасия Сафонова. Вӑл каччӑпа Новосибирск хулинчен ҫул тытнӑ. Малтанах йывӑртарах пулнӑ, анчах та хӗр аптраман. Шупашкара ҫити 3000 ытла ҫухрӑм парӑнтарнӑ. Халӗ ҫамрӑксем пӗрлехи малашлӑх пирки шутлаҫҫӗ. Хӗвел анӑҫӗнчи ҫӗршывсене ҫитсе курма ӗмӗтленеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Вадим Владимиров.